Cietu, ori aciari bangaikite wikia aana bao senior secondary, arimi na biashara ba miraa kuuma nteere cia Igembe kinya bo ni baumiri bunene na aana bao bari micii nontu bwa mathina jaria jarumirite kimiraa kana biashara ya miraa. Amwe na thirikari gwika mawira nenka bo ya kweberia ma cartels baria bethirite bakenyangia biashara ii ya kimera kia miraa, uti utethio a biashara ba barona. Mweri akui umwe kuuma cukuru iri ucokwa na aciari beeta kaune ya kwendia ana ba senior secondary cukuru riu arimi na biashara ba miraa kuuma mwiri uyu Embe ni baituritie utalilia mathina baingi bokulukire itene ri kwitwika ana babaingi ba kirindi batacoka cukuru na kinya bara bawita senior secondary bamwe ni batwikilite micii nontu bwa kwora na kununka kwa thina cia kimera kia miraa nacio ituraa kwi ruiyu ruyu na rwa ki thina ithire bakere na uti bu bwana kwoneka. Tu cukuru irariurwe mwanka ndarikene ii, nkuthwania ene Embe, ana batomba ucoka mwanka thaa ii. Cukuru ibati kwithwa ina ana o 400, wita ukethira na ana 20 baiku nontu bwa fees. Na thina iria ina Meru, rutere rwa Embe, atwi biria tuthoma ithia bio kana uchumi bwetu, biria twonaa nabio mbecha, ithaira i miraa. Kiri arimi baa batongeretwe ni injinia Henry Ntoimaria Kiloroso kuuma ntere cia Athiru Rujine bariua mawirane yonthe bekirwa kinya i mukathe baba nthi William Samoei Ruto ya kuthiria cartels iria itura ciaramirite thoko ya miraa nthigurune bai mwanka Somalia yatokinyanira na kinya atongeri bara batumire Nairobi ubambaire ibaulirwe ibo. President yetu mukathe William Samoei Ruto ai kuya kweire mbere, are legend, atirapiso rira athurirwe ni wa Kenya, rira twamuthurire twi wa Kenya, na neire atwira akieka Bibilia nthi, mantu ya miraa yonthe na kateli baria baraugaa na miraa bonthe akarikania nabo, nontu ruciu ruria agethire naruo rutithira rwi rwa cukuma kana mboka. Na mbua muntu uria ni ambunge na Kindiki bamurombere batiirwe mantu ya miraa. Arauga, na uma bwi bwongwa aretikiria mantu ya mwana wetu Kithure Kindiki atiirwe mantu ya miraa. Lakini ekwirwa mantu jaria ja mianka mwanka thaa ii utio toona. Kateli baa noga bakwendelea kuria miraa. Mwanka thaa ii ukathilunka Embe kwina ana nkuruki ya 10,000 baria batacoka cukuru rua ri. Indi nkwenda kuuga uu, baatwi twatarire ambunge ba. Na baatwi tukioya uciathi miraa ni aingi na ndasiria. Ndu muntu wetagwa Muturia mwana ucio Kireria, ai mbunge wa Embe yonthe, na ungira akuru betagwa president bamwandea miraa na miraa yetikirua. Juzi juzi yake MP betu no baririkane ringi baturingaira kura. Miraa ikuingwa, thoko ikuingwa London. Mwekuru wetagwa Kayunu atumuringirite kura. Na athiurunkire Kenya yonthe na mbungene abwithe sheria kwatuka miraa ni cash crop. Kwambire kubanua ringi ni antu ba Mombasa nara. Bambire kuuga miraa batikwenda nao kwatuka mumbunge wa twete kura. Maure moka, no eta kotini ayuke koti honda. Ekwona miraa i kintu kibati kwendwa antu onthe ndene ya Kenya. Indi rwari ambunge ba bonthe tutarite rwari kinya umwe uti ukwoneria thina iria ikuria Muyembe. Ni itumi ki bautuma ntumwa kiri atongeria athurwa na kura kuuma Miru ii, na muno munini o mukathe Professor Kithure Kindiki, beboraci bamenye miraa ikari utethukia itene rii bariti ni utiringi ikorwo utethuka. Atwe rwari ki Mount Kenya ici na thirikari. Kwina CS Ruku, nara ambunge betu na MCA bonthe tubona utuku na muthenya, na kwina angi a Irundune, nara twina mwana wetu deputy president. Nende lui tukare utethio thaa iri, miraa ikare utethio thaa iri, twina thirikari. Inkwenda kuria viongozi betu iri ikore utethio. Ka tukwenda kwira atongeria ba uu, bonka muntu twaringire kura, untu batwi twiri arimi na turi a biashara ba miraa tutiumba gwitethia. Tukwenda ubera uu. Bai mweri weli, batwi as a community ka twitotura, tukiuga either bari sign tutare bangi batwambire, untu twetera kuthira, kana tuthwani sheria cia saini cia recall, kinya ethwa iti effective turemwe, indi ndu tubeterera umuthiro ya kona, 2027. Nkiripotera Meru TV kuuma Embe, mbitawa Koome Omutia.